banda poderosa. Edgar Sakai. Para toda la banda famosera. ¡Órale! El más Llega la combi más famosa. Toda la combi sonidera con famoso. Famosazo. Ya llegó de Toluca. Y tú más callejeros. Tocha la banda. Muy famoso. el más poderoso. Sega 3. Solita desde la gran. Ya llegó las 3. Famosazo de la. Órale, ya, porque bueno, ya también nosotros nos tratamos de que nos paren. Para un fondo musical, ni modo. Familia poderosa, una disculpa. La poli nos ha parado. No, Poli, no ¿saben qué vamos a hacer? Si nos da chance, el amigo de la agrupación, si nos das chance, subirnos al escenario, cambiamos de volada nuestro equipo y nos subimos al escenario y ahí sí la Poli nos ayuda allá arriba del escenario, ¿va? Mientras nosotros regresamos a ver a nuestros, tenemos un chingo de ganas de trabajar, de mandarles sus saludos, pero bueno, nosotros regresamos, vamos a cambiar rápido nuestras cositas, si nos ayuda el ingeniero de audio poniendo una rolita y nosotros rápidamente nos cambiamos. Gracias por su comprensión. Fondo musical.